incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 16 verse 8. Ndiyakuhlala ke eEfese kude kubekho iPentecost. Ndiqhubeka. Kuba ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla bebaninzi nabachasi. Kwasikakhulu umfundisi ncwadi yezenzo chapter 2 verse 1. However, I will stay on Ephesus until Pentecost because a tremendous door of opportunity has opened up for me there. Though there are plenty who oppose me, bebaninzi nabachasi. Zawuhlala eEfese kude beyiPentecost ngoba umnyango uvuliwe, umnyango omkhulu noba bekho abachasi. Acts chapter 2 verse 1. Zenzo chapter 2 verse 1. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentecoste baye bonke bexhelomnye ndaweninye. Kwaza ngequbuliso kwaphume ezulwini isandi esinjengosomoya ovuthuza ngamandla. Sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Kwabonakala kubo iilwimi ezabekayo ngathi zezomlilo. Kwaolo lwahlala phezu kwabo bonke ngabanye. Nkosimfundisi, Thixo akusikelele incwadi yakhe. Inkosi, sesizawuthandaza, sithandazele nabantu abatsha ukuba sibanikeze intsikelelo yenyanga yabo uThixo abanikeze strength, abanikeze joy, abanikeze leadership yokuba bawuthwale lo msebenzi wale nyanga nangapha kwayo. God bless you.
you so much, son. And now kungenza ukuthetha, but ngema ngesibindi ngimbuze uba ingaba intoni engiyifunayo kuwo. Yiphi into ingangixelayo phakathi kwemiyalezo yami endiyithethileyo sukela ngaqala lo mbono moya wengcwele. Into oyifuna kuwo, ufuna i-miracles, ufuna i-breakthroughs, andinazo mna. Moya wengcwele. Ufuna izindlu, ufuna imoto, ufuna umsebenzi, ufuna imali, andinayo. Into endinayo lelizwi ndikuxelele ukuba yiya uThixo enza umoya wengcwele ugcwalise ubomi bakho akuncede. The last stage for imperfection of the foundation of this church. Don't ifuna kuwo. Ubusuku nemini ngibila ndigule ndithethe into eyodwa. Funa uThixo phakathi kwakhe uThixo ukhona nesinye isiqu esimoya wengcwele. Idedele ke ndihambe ndiyoxelela nabanye uba ukhona uThixo ongumphumelelisi wabo bakholwayo. Selvala ndithe xa silontsha umthandazo last week, the effectual prayer, umthandazo omiselwe ukuzaliseka kwezinto. Ask the rain. Elami inkosi iniphe isiphe imvula isinsele kumoya wengcwele. Ngoba sazi ukuba noba bangangabikho abantu benwewedwa kodwa umoya wengcwele uhlala nawe. Ngoba bangangabikho abantu nobathandayo nobathembileyo kodwa kukhona indoda ethunyiweyo ukuba izosigcina omnye nomnye naphakathi kobunzima, naphakathi kweentsuku zezimnyama. Le ndoda umoya wengcwele iyahlala nawe. Lusuku namhlanje ngokwekhalenda lwePentecost, yebo lwagqitha oluya lwalumiselwe. By the way, just for your own information, le nto ithi Pentecost each of 50 days. Pentecost, celebrating the harvest. Ayiqalanga ngokuba ibekho iPentecost kwi-New Testament, ibekho iPentecost kwakwi-Old Testament. Ngoba le nto ithi Pentecost each of 50, ukuvuya, ukucelebrate isivuno. Xa kulinyiwe emasimini kubekho isivuno, kube khona i-49 days emiselwa for ulungiselelo. I-1 day eyenza u-50 kucelebrate. Yamiselwa ke nguThixo ngokwe-target yakhe, ngoba kwakubuya izizwe ngapha nangapha ziyokuhlanganisela eJerusalem. Wamisa uThixo ukuba ukufa kukaYesu nokuvuka kwakhe ungqamane ne-40 days plus 10 eyenza u-50, ukuze azozalisa
isivuno semiphefumulo ayisosivuno ngoku sasensinini cha kodwa sisivuno semiphefumulo ngoba uYesu ukufa kwakhe nokulala kwakhe engcwabeni nokuvuka kwakhe uvuke nemiphefumulo ngoba kahle kahle iyona nto uYesu wayezele yona wayezovusa izinto ezifileyo. Injongo kaThixo nguYesu yayizovusa izinto ezifileyo ngokufa kwakhe nokuvuka kwakhe. Ufa kwakhe emnqamlezweni wayefela ihlabathi lonke. Uvuka kwakhe engcwabeni uvuka nezinto ezifileyo. Uwehla ukamoya ingcwele ngemini yePentecost ukuzalwa kwebandla. Ibandla lazalwa ngomhla wePentecost. uYesu yena wafela ihlabathi. Mayicane Lord, uYesu wafela ihlabathi. Wehla kwamoya ingcwele ukuzalwa kwebandla. Why nditsho kanjalo? There are countries ezingafuna ukufa ngesalvation. Apho umuntu akhonze emqolombeni engeyongcenye yebandla njengoba sigadalishile. Abantu ko-Iran no-Iraq, Saudi Arabia abakhona uThixo kwi-caves. That is why izulu limangala kwi-countries ezine-freedom of religion. Amangala uThixo bahlobo luni labantu angingazundikhaza kube kukhona ii-countries ezingafuna ukufa nguYesu. Apho umuntu esindiswa eyedwa esindiswa emaphupheni nasemibonweni azamkelela uYesu emamkeliswa ngoyingcwele. Ufuneka angatsho amemeze nasebantwini bawusindisile. Uyabona mhlobo wami, zilast messages ezi uyawuzundikhumbula ngoba kukho abantu abahlala ngexesha abalinikiweyo uThixo emhlabeni. Ndithi kuwe ukwi-countries, one of those countries o-Iran, apha abantu bakhonza uThixo bengekho kwi-freedom of worshiping God. Banqula uThixo kwi-caves. Eyona nto ndizanayo ke yeyokuba makucelwe imvula, ucele imvula kamoya wengcwele. Zize zithi indawo kwi-Old Testament xa zithetha ngemvula kuthiwa imvula evuthisayo, imvula ethambisayo qala. The rain that softens the soil ukuze umhlaba ukwazi ukutyalwa imbewu. Imvula ezithambisayo nemvula ezenza uba kudubule ifruits. uHosea noJoel bathethe ngemvula, the rain ebizwa ngoba it's a former rain. uHosea elanda kuchapter 6 emanxebeni abangelwe uThixo ngento endiyithetha kwakusasa kwi-breakthrough service ethi wozani sibuyele kuYehova noba exabene wosiphilisa. Ngoba uma abantu bakhonza uThixo bengamqondi ungamshiya ngoba phakaxesha ubona uyandixhatha ndoda, ubona uba uyandixabela, uzuzibuza uba ingaba ndenze ntoni. uThixo evumela izimo ngezimo okuba ziwenze buhlungu. Uthi kaWozea wozani sibuyele kuYehova ngoba exabene wosiphilisa. Haleluya. Oh God, mthethe into apha kusasa ethetha nguYobi ethi
ethi noma nginje noma ngandigwinda uThixo lo ngesifo esibuhlungu kodwa ngizoliyeka ukuxoxa naye. Ngizawuhlala phambi kwakhe ngibeke indaba yami. Chapter 13 verse 15. Uthi noma impilo ngandigwinda bakubiza baba ngandibulale angizolunga kuye. That is another stage, another dimension of worship. Noma izinto zilungi noma ziyalunga kodwa ngizolunga kuye. Ungadedela ukulubi ungilimaze ngizolunga kuye. Oh yes God. Let me talk about concerning miracles, breakthroughs, usemzimeni. Ufuneka ukuthi uThixo ufike ku-point ethi noma uyandinika noma undiniki zakhona. Okukwalamuntu wayephethwe liqhenqa ehlangana noYesu waqubutha wathi ukuba uyathanda bawuyathanda andikufasti Yesu bawuyathanda mphilisi kodwa into eyi-1 enizawuyenza nizawuhlala kuyo zakumqula wabe seyiqubutha egoba amadolo ngoba uyinkosi efanele ukukhothamela worship. Xela nabazalwane apha kusasa nisithi uJobi was a worshipper. He worshipped babumhlophe esisityeni. Ithi le mbuqulelo ka-19 uthi wayesisinana wamnqula. He was a worshipper. I-worshippers ayiyo le nto yobabume abantu abaphambi kwethu abanye babo bengaqualify kwakuloo nto. Worshipper is a person who fear God. Believe in people, bless generation, and the boy here. Uthini niyabhala uthanda wayo phaya kwi-social media umsalwane athethe nothanda. Sivela phi isimilo sikaKristu xa kunjalo? Uyike uThixo noba uneegadi ezininzi, uyike ukubhala noba yintoni na, ngoba isivezi isimilo loo nto sikaKristu. So i-worshippers ke ngokwebhayibhile ayingabo babantu ligama nje balinikwayo. Omama uMgunyasi bona kwasekuthiwa ngo-chorus leader. I-worshipper umuntu oyike uThixo otshela ngemibili. uJobi was a worshipper. Wakhonza uThixo mhlobo wami, wamkhonza esisityeni, wamkhonza elahlekelwe yinto yonke. Wamkhonza wathi xa efika kuchapter 13 wathi ndikhani ngiyeke mani ndityatyadule ndithethe kwenzeke loo nto ke ifuna ukwenzeka. Noba ngandigwinda andizowuyeka ukuyibeka indaba yam phambili, ndixoxe naye ngoba kuyaxoxwa uThixo. Fike kwisigaba sokuxoxa uthethe noThixo athethe nawe. Uba udicide ukuvala umlomo ungayeki, adawuvule athethe. uThixo funeka athethe nomuntu okholwayo. Ithi ke le ndawo kaHosea emi-former rain ithi wozani sibuyele kuYehova nokuba exabene wosibopha wosiphilisa. Uyaba ntsuku mbini kwelesithathu eze uthi efohla njengemvula afohle. Hayi Pastor Perez Lisa, so ifuna Hosea chapter 6 verse 1 yathandaza. Yizani sibuyele kuYehova kuba ekwendile wosiphilisa. Uxabene wosibopha wosidlisa ubomi kwakuba ntsuku mbini. Uyaxabene
aqalele umhlobo wami ukuthi ngabantu aqalele uqonda ngandizalelwayo kodwa iponta kulinde kuyo yeyokuba abezokumka kuwe kodwa uThixo kusiyo lento ocinga abantu bathi yiyo ukhanza uThixo ukunqunga kubuhlungu nakukhulana uphakwa nalowa wathi ubomi bakho uthi kodwa ndimke kuwe njengona ethi ndiyayeshiya zakhonza Thixo ngoba isimo sivumelane nami uyomnceda wambantu ongenamoya umoya okuthundezayo ke kwezomeko hey a bishop no pastor no mfundisi no evangelist no prophet abathenjiweyo engekho ingwekhathatha lesilingo sijongene nawe emehlweni sikubuza uba uthini engakho uthini engakho ufikile ukugula hey sifikile imzingo nezamzwini zobo ushona nabantwana bakho abanokwazi ukuguqula ephethini usizwa ngani xa umuntu uphele engekho yafuna abantu uyenkonzweni kodwa amandla wakho nomncedo wambani xa umuntu uphele engenakukunceda wozani sibuyele kuyehova yiza wosidlisa ubomi kwakuba nsuku mbini wosiphakamisa ngolwesithathu yes sidle ubomi phambi kwakhe masikwazi ke masikusukele umazwi Yehova ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokuphuma kwesifingo ukuba eze kuthi njengemvula evuthisayo elinyakemisayo ilizwe. The last stages in the autumn imvula sasekwindla esibizwa ngoba nguyore uJoel chapter 2 verse 23 uthetha ngemvula leyo mvula ibizwa ngoba ngumore isizini ethile yoba sidibana ngegama elinye le-former rain sizini ethile yemvula kaMoyintwele Blanganebo nawo uzawuncedwa Moyintwele ngoba nokungaya kwi-psychologist uye kwi-counselors ngeke bakwazi ukufika kahle kumanxebo nawo amzulu amanxeba yiyo le nto ukuthi sowuqhithile umkile aphinda avuke ngoba nobethungiwe athumbe amanye ngaxinwanga ayavuvuka uphume ubuhlungu obuhamba nezinto ezimbi ithatha loo nto ibeke phansi phakathi kwalileko nawo uphoxwe ngabazalwa nawe uphoxwe ngababazalwa nawe uphoxwe ubhesi obamnikeza ubuntombi bakho indoda umyeni uphoxwe yinkosikazi eyawujiyayo yaphoxa namhlanje umanxeba bani uzawunceda Moyintwele ngoba le nto ndiyithethayo inyaniso ngoba uthi somkile kuthi bengathi ulibele sikukhumbuza isimo ngoba wakapholi amanxeba moya oyingcwele is there ngoba athi noba kunjeke uzawulunga hlala unyamekele ukuba mna noba bekungxamile bona mna ngeke ndimncame ndikho ukuba ndimncede bazalwane ndizointrodusa apha uncedo lwethu sonke lukumoya oyingcwele siyinhlanganisela uba ndatsho elimeleyo senzakele abanxeba bethu awona nzulu ngawabantu ebebesondele kuthi
sizawuthini-ke sijonge kulonelo asincedi mosilonto ungcono sithatha lehlo siwakhangelise kwimbangi nomgqibeleliso wokholo lethu sithi siphe umthuthuzeli umoya wengcwele the comforter the Holy Spirit othi uyayeka akugange athi buya okwensimbi ze-Mercedes Benz kuthi i-Mercedes Benz yahluke ngoba inento ebizwa ngoba suspension ethi bayithi yawa imoto iphethule ngesidima iyibuyisele endleleni moya